El motor tosió una última vez. Como un moribundo que se despide del mundo. Y el coche se detuvo en seco en medio de la nada. La carretera secundaria que serpentea entre las viñas de La Rioja estaba envuelta en una oscuridad absoluta. Solo rota por el parpadeo intermitente de mis luces de emergencia. Eran las 12 de la noche. Y yo, Sofía, de 28 años, acababa de huir de una cena familiar en Logroño que había terminado en gritos y platos voladores. Mi madre, con su eterno rosario en la mano, me había espetado: eres una vergüenza para esta familia. Sofía, una desviada que no sabe lo que es el amor de verdad. No sé cómo llegué tan lejos sin darme cuenta de que el depósito estaba vacío. El pánico me había cegado. Apagué el motor con manos temblorosas y salí del coche. El frío de diciembre calándome los huesos a través de mi chaqueta fina. Logroño. Esa ciudad de vinos y catedrales que siempre me había parecido un refugio. Ahora se sentía como una trampa. Miré al horizonte negro, donde las colinas de viñedos se perdían en la niebla. Y sentí que el mundo entero se cerraba sobre mí. ¿Qué hacía yo allí? Sola. Sin gasolina. Sin nadie a quien llamar. Mi teléfono vibraba en el bolsillo con mensajes de mi hermana. Pero no tenía fuerzas para contestar. Solo quería desaparecer. Entonces, lo vi, un destello azul en la distancia. El ulular de una sirena que cortaba la noche como un cuchillo. Un coche patrulla se aproximó lentamente. Sus faros iluminándome como a una criminal. Me quedé paralizada. El corazón latiéndome en la garganta. ¿Y si me multaban? ¿Y si preguntaban por qué estaba allí a esas horas? El vehículo se detuvo a unos metros. Y de él bajó una figura alta, envuelta en un uniforme que parecía fundirse con la sombra. Era una mujer. De unos 30 y tantos. Con el cabello negro corto pegado a la frente por la humedad del aire. Sus botas crujieron sobre la grava mientras se acercaba. La linterna en una mano y la otra sobre la culata de su pistola. Aunque no la sacó. ¿Todo bien?, preguntó con una voz grave, ronca, que llevaba el acento riojano puro. De esas que arrastran las erres como si fueran un secreto compartido. Tragué saliva, intentando recomponerme. Me quedé sin gasolina. Lo siento. No quería molestar. Ella iluminó el coche con la linterna. Luego a mí. Sus ojos, oscuros y penetrantes, me escrutaron por un segundo eterno. No era hostilidad lo que vi allí, sino algo más profundo. Una curiosidad mezclada con cansancio. Bajó la luz y se acercó un paso más. Olía a cuero y a tabaco. Un aroma que en esa noche fría me pareció extrañamente reconfortante. Sube, dijo simplemente, señalando con la cabeza su patrulla. Te llevo a la gasolinera de las afueras. No puedes quedarte aquí. Obedecí sin pensar. El alivio mezclándose con una vergüenza inexplicable. Me subí al asiento del copiloto. El interior del coche oliendo a café rancio y papeles viejos. Ella arrancó el motor con un rugido suave y nos pusimos en marcha. El silencio entre nosotras era espeso, roto solo por el zumbido del radiador. Me atreví a mirarla de reojo, su perfil era afilado. Con una mandíbula fuerte y una cicatriz fina en la sien izquierda. Apenas visible bajo el flequillo. Llevaba el uniforme con una elegancia natural. Como si fuera parte de su piel. Soy Ana, dijo al fin. Sin apartar la vista de la carretera. Agente Ana López. Para ser precisa. ¿Y tú? Sofía. Solo Sofía.
Gracias por esto. No sé qué habría hecho. Ella esbozó una media sonrisa. De esas que no llegan a los ojos. En La Rioja. Nos cuidamos unos a otros. Aunque a medianoche. Con este frío. Cualquiera pensaría que estás huyendo de algo. Sus palabras me golpearon como un puñetazo. ¿Tan obvia era? Me mordí el labio. Mirando por la ventana las siluetas de los olivos que flanqueaban la vía. Algo así. Una discusión familiar. Cosas de expectativas. Ana asintió. Como si entendiera más de lo que decía. La familia. El veneno más dulce que hay. Mi madre me dice lo mismo cada vez que visito Bilbao, Ana. ¿Cuándo vas a sentar la cabeza? ¿Cuándo dejarás esa placa y buscarás un hombre decente? Como si ser policía fuera un capricho de niña. Reí por lo bajo. Una risa nerviosa que rompió el hielo. Suena familiar. La mía prefiere que sea abogada. Casada y con niños. Nada de desviaciones. La palabra se me escapó. Y el arrepentimiento fue inmediato. Pero Ana no se inmutó. Al contrario. Su sonrisa se amplió un poco. Desviaciones. En Logroño. Con tanto vino. Uno aprende a desviarse un poco. ¿Quieres uno? Tengo una botella en la guantera. De la cooperativa local. No es coñac. Pero quita el frío. Acepté. Y mientras bebía un sorbo tibio de ese tinto robusto. Sentí que algo se aflojaba en mi pecho. Hablamos durante el trayecto corto a la gasolinera, de los viñedos que se extendían como un mar negro. De la feria del vino que Ana odiaba por el bullicio. De cómo yo había estudiado literatura en Madrid pero volvía a casa porque Logroño te llama. Como un amante celoso. Ella me contó que había crecido en un pueblo cercano. Hija de un viticultor y una maestra. Y que la policía era su forma de rebelarse contra la quietud de la campiña. Llenamos el depósito en silencio. Pero cuando volvimos a mi coche, Ana insistió en seguirme hasta la ciudad. No vaya a ser que te pase algo más esta noche, dijo. Y en su voz había una ternura que no esperaba. Llegamos a Logroño pasada la 1. Las calles empedradas del casco antiguo brillando bajo las farolas de hierro forjado. Aparqué frente a mi piso en la calle Laurel. Esa arteria de tabernas y risas eternas. Bajé del coche. Pero antes de cerrar la puerta, Ana me tendió una tarjeta. Si necesitas gasolina. O algo más. Llámame. Día o noche. Nuestras manos se rozaron. Un contacto eléctrico que me dejó sin aliento. Gracias. Ana. De verdad. Ella se marchó. Las luces rojas de su patrulla perdiéndose en la niebla. Entré en mi apartamento vacío. El eco de su voz resonando en mi cabeza. Esa noche. Por primera vez en meses. Dormí sin pesadillas. Pero algo había cambiado, en el bolsillo de mi chaqueta. La tarjeta ardía como una promesa. Los días siguientes fueron un torbellino. Logroño. Con su ritmo pausado de cafés en la plaza del mercado y paseos por el Ebro. Se tiñó de un color nuevo. Llamé a Ana al tercer día, pretextando invitarla a un tapeo como agradecimiento. Ella aceptó con esa risa ronca que ya me obsesionaba. Nos encontramos en una bodega escondida en el barrio de la Judería, donde el aire olía a chorizo y a tempranillo. Hablamos durante horas, de libros, yo le recomendé a Lorca. Ella confesó amar a Carmen Laforet.
De sueños rotos, su ex. Un compañero de la comisaría. La había dejado por no ser lo suficientemente hombre. De la soledad que acecha en las ciudades pequeñas. Eres diferente. Sofía, me dijo una noche. Mientras compartíamos una botella bajo las estrellas del puente de piedra. Como si trajeras el viento de Madrid contigo. Libre. La besé entonces. Impulsiva. Con el corazón latiéndome como un tambor flamenco. Sus labios eran suaves. Con sabor a vino y a sal de lágrimas contenidas. No fue un beso de fuego. Sino de reconocimiento, dos almas perdidas encontrándose en la corriente del río. Pero al día siguiente. El teléfono sonó con la voz de mi madre, vuelve a casa. Sofía. Tu padre está enfermo. Y trae a ese amigo tuyo si quieres. Pero no más escándalos. El nudo en mi estómago se apretó. Ana tenía turnos dobles. Y yo empezaba a trabajar en una librería del centro. Pero las sombras de nuestras vidas pasadas se cernían. Ella mencionaba poco a su familia. Solo que su hermano era cura en Santo Domingo de la Calzada. Yo evitaba hablar de mi padre. El juez conservador que veía el amor como un contrato social. Nuestras citas eran oasis, picnics en los viñedos. Donde reíamos de tonterías, noches en mi piso. Acurrucadas viendo películas de Almodóvar. Sus manos entrelazadas en las mías como anclas. Pero el primer conflicto llegó sutil. Como una grieta en una copa de cristal. Una tarde. Mientras paseábamos por el camino de Santiago que cruza Logroño. Ana recibió una llamada. Su rostro se endureció. Los ojos fijos en el horizonte. Es mi madre. Quiere que vaya a casa por Navidad. Dice que es hora de arreglar las cosas. ¿Qué cosas? Pregunté. Deteniéndome bajo un roble centenario. Ella dudó. Mordiéndose el labio. Cosas de familia. Nada que te concierna. El rechazo dolió más que un bofetón. Esa noche. En la cama. Le conté mi secreto, como mi padre me había desheredado años atrás al enterarse de mi orientación. Como mi hermana era mi única aliada pero vivía aterrorizada por el escándalo. Ana me abrazó. Susurrando promesas en la oscuridad. No dejaré que te hagan daño. Somos más fuertes juntas. Creí en ella. Creí en nosotras. Pero Logroño. Con sus murallas medievales y sus tradiciones arraigadas. No perdona las transgresiones fáciles. Y el destino. Caprichoso como un torero. Tenía otros planes. La Navidad en La Rioja es un ritual de excesos, el turrón dulce como el pecado. Las zambombas resonando en las plazas. El olor a cordero asado que impregna las calles. Para mí. Ese año fue una farsa. Mi familia me arrastró a la cena en la finca de mis padres. En las afueras de Logroño. Donde las viñas dormían bajo una escarcha plateada. Mi padre. Demacrado por la enfermedad pero con la misma mirada de acero. Presidía la mesa como un rey destronado. Sofía. ¿Dónde está ese amigo del que hablas? ¿El policía? Trae estabilidad. Eso es lo que necesitas. Gruñó mientras cortaba el jamón. Mentí. Por supuesto. Dije que Ana estaba de servicio. Que vendría después. Pero en realidad. Ella había cancelado nuestra cita navideña. Lo siento. Amor. Familia. Había texto esa mañana. Con un emoji de un corazón roto que no mitigaba el vacío. Me senté a la mesa. Fingiendo risas ante las anécdotas de mi cuñado.
Pero mi mente volaba hacia ella. ¿Qué secreto guardaba Ana que la hacía huir así? Al día siguiente. El 25. Escapé de la casa familiar y la busqué en su piso. Un ático modesto en el barrio de San Blas. Con vistas al río. Llamé a la puerta con el corazón en un puño. ¿Y cuándo abrió? Vestida con un suéter viejo y el cabello revuelto. Supe que algo andaba mal. Sus ojos estaban rojos. Hinchados. ¿Qué pasa? Ana. Dime la verdad. Me dejó entrar. El apartamento oliendo a café quemado y a Navidad abandonada. Sobre la mesa. Un álbum de fotos abierto, imágenes de una Ana joven. Sonriente. Abrazada a un hombre alto. De uniforme militar. Su hermano. Supuse. Pero había más, recortes de periódico amarillentos. Titulares sobre un escándalo en la comisaría de Bilbao. Oficial López implicada en red de corrupción, traición o chantaje. Mi pasado, murmuró. Sentándose en el sofá con las manos temblorosas. Hace 5 años. En Bilbao. Mi compañero. El que me dejó. Me tendió una trampa. Me acusaron de filtrar información a narcotraficantes. No era verdad. Pero el escándalo me hundió. Mi familia me repudió. Mi hermano. El cura. Dijo que era castigo divino por mis pecados. Por ser quien soy. La abracé. Sintiendo su cuerpo rígido contra el mío. No eres eso. Ana. Eres la mujer que me salvó una noche de perros. La que me hace creer en segundas oportunidades. Pero ella se apartó. Los ojos llenos de un dolor antiguo. Sofía. Mi madre me llamó. Quiere reconciliarse. Pero a su manera. Dice que si vuelvo. Si dejo la policía y me caso con alguien apropiado. Me perdonará. Me ofrece una vida en el pueblo, viñedos. Estabilidad. Todo lo que perdí. El aire se espesó. ¿Y yo? ¿Qué soy en eso? ¿Otro pecado? No. Amor. Tú eres. Todo. Pero tengo miedo. Miedo de que este escándalo te salpique. Tu familia ya te odia por mí. ¿Qué pasará si sale a la luz? Discutimos por primera vez. Palabras afiladas como vidrios rotos. Yo la acusé de cobardía. Ella de ingenuidad. No entiendes La Rioja. Sofía. Aquí. El honor es sangre. Mi nombre está manchado. Y el tuyo se manchará conmigo. Salió dando un portazo. Y yo me quedé allí. Rodeada de sus fotos. Llorando por un futuro que se deshilachaba. Enero trajo la niebla espesa que envuelve Logroño como un sudario. Intentamos reconstruirnos, cenas robadas en tabernas ocultas. Donde el vino nos hacía olvidar. Ana me contaba historias de su infancia. De vendimias bajo el sol abrasador. De cómo soñaba con ser guardia civil para escapar de la finca familiar. Yo le leía poemas de Gloria Fuertes. Susurrando versos sobre amores prohibidos mientras el Ebro murmuraba abajo. Pero las grietas se ensanchaban. Mi hermana. Clara. Me confrontó una tarde en la librería. Sofía. Papá está peor. ¿Y esa policía? ¿Es verdad lo que dicen? Que tiene un pasado turbio. No nos arrastres al abismo. Le conté todo. O casi, el beso bajo el puente. La forma en que Ana me hacía sentir viva. Clara palideció.
Es un escándalo. Hermanita. En Logroño. Las lenguas son más afiladas que las hoces de la vendimia. Piensa en papá. Esa noche. Invité a Ana a cenar en mi piso. Preparé paella. Como las que hacía mi abuela. Con azafrán que teñía todo de oro. Hablamos de futuro, un viaje a San Sebastián. Quizás. O mudarnos a Madrid. Pero cuando la besé. Sentí su distancia. Como un muro invisible. Ana. ¿Qué ocultas? Dime. Suspiró. Y las palabras salieron en un torrente. Su ex no solo la había traicionado, había sido su amante. Un hombre casado que la usó para encubrir sus trapos sucios. Cuando el escándalo estalló, él la vendió para salvarse, alegando que era inestable por su preferencia. La comisaría la exoneró al final. Pero el daño estaba hecho. Su familia la vio como la culpable. La mujer que atrae el mal. Te quiero. Sofía, dijo, tomándome las manos. Pero no puedo arrastrarte a esto. Mi madre me presiona, un primo. Viudo. Quiere casarse conmigo. Dice que es lo correcto. Que limpiaría mi nombre. La furia me cegó. ¿Casarte? ¿Con un hombre? Después de todo. No quiero. Pero. Es una salida. Para todos. La puerta se cerró tras ella esa noche. Y el silencio de mi piso fue ensordecedor. Lloré hasta el amanecer. El Ebro testigo de mi rabia. Logroño. Con sus fiestas de San Bernabé y sus procesiones. Se burlaba de mí, una ciudad de tradiciones que aplastan los sueños. Febrero llegó con nieve inusual. Cubriendo las viñas de un blanco impoluto. Ana y yo nos evitábamos. Pero el destino. Cruel. Nos unió en una patrulla de carnaval. Ella estaba de servicio en las calles del centro. Donde las peñas desfilaban con tambores y disfraces. Yo. Voluntaria en la librería. Ayudaba con un puesto de libros. Nuestras miradas se cruzaron entre la multitud. Y algo se rompió. Nos encontramos detrás de la concatedral de Santa María de la Redonda. En un callejón estrecho. No puedo seguir así, dije. La voz quebrada. O luchamos juntas. O nos perdemos. Ella me besó entonces. Con desesperación. El sabor de las lágrimas mezclándose con el confeti pegado a su uniforme. Lo intentaré. Por ti. Pero el idilio duró poco. Una semana después. Recibí una carta anónima en la librería, fotos granuladas de Ana y yo. Besándonos bajo el puente. Adjunto. Un mensaje, sálvate mientras puedas. Ella es veneno. Mi estómago se revolvió. ¿Quién? ¿Mi familia? ¿El pasado de Ana? La confronté en su piso. Agitando las fotos. Esto es obra tuya. ¿Querías asustarme para que me aleje? Sus ojos se llenaron de horror. Sofía. No. Debe ser mi ex. O mi familia. Te lo juro. No la creí. La duda se clavó como una espina. Esa noche. Huí a la finca de mis padres. Buscando refugio en lo conocido. Mi padre. Postrado en la cama. Me miró con ojos febriles. Hija. Elige. La familia o esa. Aberración. Elegí mal. O eso creí.
Marzo en Logroño es el mes de la transición, los almendros floreciendo rosados contra el cielo gris. El viento del norte trayendo promesas de primavera. Pero para mí, fue el mes del abismo. Después de la confrontación con Ana, me sumergí en el trabajo, apilando libros en la librería como si fueran murallas contra el dolor. Clara me visitaba a diario, trayendo sopa de mi madre y consejos envueltos en preocupación. Sofía. Papá empeora. ¿Y esa mujer? Las fotos llegaron a casa. Es un escándalo. Renuncia antes de que nos destruya a todos. Leí las noticias locales en secreto, un artículo vago sobre irregularidades pasadas en la policía riojana, mencionando a una oficial transferida de Bilbao. El nombre de Ana no salía. Pero las fechas coincidían. La duda me carcomía. ¿Y si era verdad? ¿Y si su amor era solo una huida de su propio caos? Ana intentaba contactarme, llamadas al amanecer. Notas deslizadas bajo mi puerta con versos de Machado garabateados a mano. En un camino de viñas. Te esperé. No me dejes sola. Pero el miedo era más fuerte. Respondí con un mensaje frío, necesito espacio. Hasta que aclares tu pasado. El silencio que siguió fue peor que las peleas. Logroño. Con su Semana Santa acercándose y sus pasos procesionales. Me parecía un teatro de máscaras. Me uní a una peña por obligación. Desfilando con capirote y cirio en mano. Pero mi mente volaba hacia ella. Una noche. Ebria de vino en una taberna de la calle San Agustín. Confesé a un desconocido, la amo. Pero me traicionará. Como todos. Abril trajo la lluvia torrencial, convirtiendo el Ebro en un monstruo enfurecido. Mi padre falleció una madrugada. El corazón rendido tras años de rigidez. El funeral fue un circo de hipocresía, primos lejanos llorando. Mi madre aferrada al rosario. Clara sosteniéndome mientras yo sentía un vacío inmenso. No era solo por él, era por el peso de sus expectativas, que ahora caían sobre mí como una losa. Eres la mayor ahora. Sofía. Cuida de la familia. Susurró mi madre en el cementerio de San Francisco. Bajo un cielo plomizo. Ana apareció al fondo de la procesión. De civil. Con un vestido negro sencillo que acentuaba su figura atlética. No se acercó. Pero sus ojos me buscaron entre la multitud. Suplicantes. Esa noche. En la finca. Donde velábamos el cuerpo. Me escabullí al jardín. Ella estaba allí. Esperándome junto al pozo antiguo. La lluvia empapándonos como un bautismo cruel. Sofía. Lo siento. Mi ex. Él envió las fotos. Lo descubrí ayer. Está en Bilbao. Chantajeándome de nuevo. Quiere dinero para callarse. La creí. O quise creerla. Nos abrazamos bajo el aguacero. El mundo disolviéndose en gotas. No puedo perderte, sollocé. Pero mi familia. Me odian por ti. Entonces huyamos, propuso. Su aliento cálido contra mi cuello. ¿A Madrid? ¿O al sur? Empecemos de cero. Era una promesa tentadora. Pero el lazo familiar tiraba. Mi madre. En su duelo. Me suplicó, quédate. Hija. No nos dejes solas como él. Clara añadió, piensa en el honor. Esa mujer es un peligro. La decisión me desgarró. Pasé días en vigilia. Caminando por las murallas de la ciudad.
donde los peregrinos del camino me miraban con envidia por mi libertad. Al final, elegí quedarme. Le dije a Ana en una carta, no puedo traicionar a los míos ahora. Espera. O déjame ir. Su respuesta fue un silencio ensordecedor. Semanas después, supe por un amigo en la comisaría que había pedido traslado a Zaragoza. Demasiado dolor aquí, me dijo. El vacío me consumió, dejé la librería. Me encerré en la finca, ayudando a mi madre con los viñedos que mi padre había legado. El verano llegó caliente. Las uvas hinchándose como mis secretos no dichos. Pero el destino. Ese torero empedernido. No había terminado. En agosto. Durante la vendimia. Cuando Logroño bullía de jornaleros y fiestas. Recibí una llamada de Clara, Sofía. Ven rápido. Hay alguien en la puerta. Dice que es para ti. Era Ana. No la oficial de uniforme impecable. Sino una mujer rota. Con el cabello más largo y ojeras profundas. Llevaba una maleta pequeña y un sobre arrugado. No pude irme sin ti, dijo. La voz quebrada. Pero traje la verdad. El sobre contenía confesiones, cartas de su ex. Grabaciones de sus amenazas. Documentos que la exoneraban por completo del escándalo de Bilbao. Fui ingenua. Sofía. Creí que el silencio me protegería. Pero tú. Tú eres mi redención. Mi madre nos sorprendió en el porche. Los ojos llameantes. ¿Qué hace esta? Esta mujer aquí. Después de todo. Tu padre se revolvería en la tumba. El enfrentamiento fue brutal. Mi madre la llamó tentación del diablo. Acusándola de corromperme. De traer la ruina a la familia. Ana no se defendió, solo me miró. Esperando mi elección. Clara intervino. Lágrimas en los ojos, mamá. Déjala. Sofía sufre. ¿Y papá? Él nunca nos quiso felices de verdad. Grité entonces. Por primera vez en mi vida, basta. Amo a Ana. ¿Y si eso es un pecado? Que Dios me perdone. Pero no la perderé por vuestras cadenas. El silencio que siguió fue sagrado. Mi madre se derrumbó en una silla. Sollozando por un duelo doble. Clara me abrazó. Susurrando, ve. Sé libre. Pero la traición vino de donde menos lo esperaba. Al día siguiente. Mientras empacaba para huir con Ana. Encontré una nota en mi habitación, de Clara. Lo siento. Hermana. Le conté a la prensa local sobre el pasado de Ana. Para protegerte. Ella te destruirá. El mundo se tambaleó. Clara. Mi aliada. Me había traicionado por miedo. Corrí a la comisaría. Pero Ana ya no estaba. Un compañero me dio su nueva dirección en Zaragoza. Pero el daño estaba hecho. Periódicos locales hablaban de la oficial con sombras vuelve a Logroño. Fotos nuestras salpicadas de insinuaciones. La encontré en una pensión cutre a las afueras. Bebiendo sola. Sofía. ¿Por qué? No fui yo. Mi hermana. Pero no importa. ¿Me crees? Ella lloró. Por primera vez viéndola vulnerable. Sí. Pero, ¿puedes tú? Después de todo. Nos abrazamos en esa habitación sórdida. El futuro incierto como el Ebro en crecida. Decidimos pelear, demandar a su ex. Confrontar a mi familia.
Pero el alto trago llegó esa noche, cuando un coche nos siguió de vuelta a Logroño. Era el ex de Ana. Furioso. Con una pistola en la mano. Tú me arruinaste, López. Y ahora esta niñata. El disparo no sonó. Ana lo desarmó con un movimiento preciso. Años de entrenamiento saliendo a flote. Lo esposó, llamando a refuerzos. Pero en el forcejeo, una bala rozó su brazo. Un surco rojo que manché con lágrimas. Por ti, murmuró, mientras la ambulancia aullaba. En el hospital de San Pedro, bajo luces fluorescentes, le cosieron la herida. Mi madre llegó inesperadamente, pálida como un fantasma. Hija. Lo vi todo. Perdóname. Abrazó a Ana. Torpe. Murmurando, cuida de ella. O yo lo haré. Septiembre en La Rioja es la cosecha, el sol dorado sobre las viñas. El aire cargado de mosto fermentando. Un renacimiento anual que borra los inviernos duros. Para nosotras, fue el principio de algo frágil pero real. Ana se recuperó en mi piso. El brazo en cabestrillo. Pero el espíritu intacto. Hablamos horas. Desnudando almas en lugar de cuerpos, de miedos heredados. De amores que duelen como espinas de rosa. Mi traición fue el miedo. Sofía. No el amor. Confesó una noche. Mientras el viento del Moncayo susurraba promesas. Confrontamos a Clara en la finca. Bajo el roble donde jugábamos de niñas. Lágrimas y gritos, quería salvarte. Sollozó ella. Pero el amor no se salva. Se elige. Repliqué. Mi madre me dio. Su voz temblorosa por primera vez, Clara. Has herido lo que más quieres. ¿Y yo? Yo fui ciega. Sofía. Ana. Perdonadnos. Esta tierra es dura. Pero el corazón riojano late fuerte. Clara se arrodilló. Pidiendo perdón. La abracé. El perdón fluyendo como vino nuevo. No fue fácil, las cicatrices quedan. Pero en Logroño, donde el tiempo es cíclico como las estaciones, las heridas se convierten en surcos fértiles. El juicio contra el ex de Ana fue un torbellino, testigos de Bilbao. Grabaciones que lo hundían. Él confesó todo, el chantaje. La traición por celos retorcidos. Quería que sufriera por elegirme a mí en lugar de a ella. Declaró en la sala del Palacio de Justicia de Logroño. Su voz quebrada. Ana testificó con dignidad. El uniforme impecable. Pero sus ojos buscando los míos en la galería. Lo condenaron a años de cárcel. Y con él se fue el fantasma del pasado. Mi familia cambió despacio. Mi madre invitó a Ana a la cena de la vendimia. Sirviéndole el mejor tempranillo con manos temblorosas. Eres bienvenida aquí. Dijo. Y aunque las palabras eran torpes, el gesto era genuino. Clara se mudó temporalmente a Madrid. Buscando su propio camino. Pero prometió volver para la boda. No de conveniencia. Sino la nuestra. Si algún día llegaba. Otoño nos encontró caminando por el senda del Ebro. Manos entrelazadas. El río testigo de nuestras risas. Ana dejó la policía. O al menos pidió un traslado a la unidad de comunidad en Logroño, menos sirenas. Más puentes. Bromeó. Yo reabrí la librería. Esta vez con una sección dedicada a autoras lesbianas, de Auta de Souza a las contemporáneas españolas.
Un homenaje a voces silenciadas. Pero el verdadero alto trago. Ese clímax que nos unió para siempre. Llegó en noviembre. Durante la fiesta de la vendimia. Logroño bullía, carrozas de uva. Bailes en la plaza del ayuntamiento. El aroma de mosto y jazmín. Ana y yo desfilamos con una peña propia. Disfrazadas de peregrinas del camino. Con conchas en las mochilas y pañuelos rojos al cuello. La multitud aplaudía. Pero en el balcón del ayuntamiento. Mi madre y Clara nos miraban. Sonriendo por primera vez sin reservas. Entonces. El cielo se abrió, una tormenta inesperada. Como las pasiones que nos habían azotado. La lluvia nos empapó. Pero no corrimos. En medio del diluvio. Ana se arrodilló. Sacando un anillo sencillo de plata. Grabado con una viña entrelazada. Sofía. En esta ciudad de vinos y secretos. ¿Serás mi compañera? No por obligación. Sino por elección. En las buenas vendimias y las malas. Lloré. Riendo. El agua mezclándose con lágrimas. Sí. Ana. 1000 veces sí. La multitud rugió. Pensando que era parte del espectáculo. Pero para nosotras fue el juramento más sagrado. Mi madre bajó del balcón. Cubriéndonos con su chal. Y Clara nos abrazó. El círculo cerrándose. El invierno volvió. Pero esta vez con calidez. Vivimos en un piso con vistas al río. Donde cocinamos paellas y leemos en voz alta bajo mantas tejidas. Logroño. Con sus catedrales y sus viñedos. Dejó de ser una trampa para convertirse en hogar. Aprendimos que el amor no es ausencia de conflicto. Sino la valentía de enfrentarlo, las traiciones que duelen. Las familias que se rompen y se rehacen. Los secretos que liberan en lugar de encadenar. Hoy. 2 años después. Camino por la calle Laurel con Ana. Su mano en la mía. Riendo de un chiste tonto. La noche en que me quedé sin gasolina parece un sueño lejano. Pero fue el comienzo. En La Rioja. Donde el vino se hace de uvas pisadas hasta sangrar. Supimos que el amor verdadero surge de las prensas más duras, dulce. Robusto. Eterno. Y si alguien pregunta. Diré, me quedé sin gasolina a medianoche. Pero una policía me dijo súbete. Y subí. A su vida. A la nuestra.